manga pangaddatan sin manuntut ilmu'. In panagnaan duun, amuna in unu, as-sabru. Sabru. Pagsabar. Ikaruwa, ikhlasul amal. Ikhlas al-amal. Hati niya, tulus ikhlas in paghinang niya. Tulus ikhlas in amal niya, laung ta in pag-amal niya, tulus ikhlas. Amu in laung ta, way kutu'-kutu' niya, way pagsaksat niya. Pa lawm pa guwa' malan, susi. Ikhlas, karna' sin Allah Ta'ala. Ikatu adab sin manuntut ilmu', al-amalu bil ilm. Al-amalu bil ilm. Amuna in amalan mu, bugbugan in ilmu'. Bugbugan in ilmu'. Rabi'an, ikaupat, dawamul muraqabah. Dawamul muraqabah. Steady in unu, in pagjaga mu sin ilmu' sin Allahu Ta'ala. Hati niya, taptap kaw biya' jimajaga sin ilmu' sin Allahu Ta'ala. Majaga na kaw ha banta mu, labi in jaga mu ha ilmu'. Khamisan, ikalima, igtinamul awqat. Igtinam al-awqat. Hati niya, sautun, dawhatun, baba' awn waktu. Sautun mu, tabanun mu in manga waktu yaun, sin ilmu' yaun. I mean, chance mu na, manjari awn na waktu mu magtuntut, sauta yadtu. Saggawa in waktu yadtu. Dakala' kunu' sung kunu' sa manaykud na kaw ha babaw sin gumi. Sadisan, ihdar min al-ishtighal bi ikhtilaf al-ulama. Al-hadharu min al-ishtighal bi ikhtilaf al-ulama. Hati niya, halli' kaw, amuin, masasaw kaw sin amuin pagtungkakalian sin manga ulama. In hati niya, bang nagtungkakali in manga ulama, in biya' kaymu ayaw kaw manglamud-lamud. Ha? Bang sila nagtungkakali sin manga mas'ala sin pag-agama, in biya' katu', ayaw na kaw manglamud-lamud. Sawpama nagtungkakali in manga ulama pagkita' sin bulan Ramadan, in biya' kaymu awam, ayaw na kaw manglamud-lamud. Mayta' ba laung niya in yadtu dugaing in pamaham sin yadtu, in yari dugaing isab in pamaham. Ayaw na kaw manglamud-lamud. Ayaw na. Atud na hadja kaw, sabab in ikaw, way lamud mu yadtu. Way lamud mu sin parkala' piyag-ikhtilafan sin ulama. Ayaw na kaw magpasasaw sin pikilan mu bang awn piyagtungkakalian sin manga ulama. Sabi'an, الضبط والإتقان. الضبط والإتقان. Subay amuin, hati niya amuin, ini, ma-exact mu tuud. Ma-exact mu tuud. I mean, tamang-tama laung sin Tagalog. Iban ma-master mu. Adab mu tuud. Subay mu ma-master in amuin ilmu' yaun. Ma-master mu tuud. Ma-master mu in pagbasa. Ma-master mu in pagtafsir. Ma-master mu in hukuman, in pagbaris, in katan yadtu ma-master. Before kaw lumatun pa hambuuk yadtu, ma-master mu muna in hambuuk yaun. Biha, ma-master mu. Sawpama awn hambuuk hadith, awn hukuman niya, parkala', laung ta parkala' ini pagriba. Subay mu na ma-master yadtu ha, in hukuman niya, Ampa kaw lumatun na isab pa hambuuk. Bukun, di' mu pa kahatihan in hambuuk hadith. Lumatun na isab kaw pa hambuuk hadith. Hati niya subay mu yadtu ma-master. Hangkan na sahingga di' mu pa ma-master in ilmu' sin Allahu Ta'ala, ayaw kaw tuud, laung ta bihan mangaku maingat kaw. Ulama. Ayaw. Sa' mayan ikawalu, mutala'atul kutub. Mutala'atul kutub. Bihan. Magbasa kaw, unu? Magbasa kaw sin manga kakitab-kitaban. Kakitab-kitaban sin ulama. Ikasiyam, amin tasi'an, ikhtiyar as-sahib. Ikhtiyar as-sahib. Pi'un mu in dahun mu magbagay-bagay, magtuntut ilmu'. Awn yan magtuntut kamu ilmu', in iban mu yaun lisuan. Lisuan. Mag-absent sadja, ayaw kaw magbagay kaniya. Malamin niya. Bang in tau magtuntut ilmu', subay in bagayun mu in masub. Masub magtuntut ilmu', masub magpangadji'. Bukun amin lisuan. Bukun amin late na pa madrasa. Subay in bagayun mu amin matibut magpangadji'. Biha. Ashiran wa akhiran, amin ikaangpu', at-ta'addubu ma'a shaykh. Maaddat siya ha shaykh niya. Maaddat kaw. Magsiyum kaw tuktuk niya. Biha. Di' kaw magpataas sin tingug mu kaniya. Di'. Guru mu siya. Imingat kaw ha sabab niya. Imingat kaw nagbasa Qur'an sabab sin shaykh mu. Nahinang kaw guru, nahinang kaw alim, sabab sin shaykh mu. Na subay unu, ta'addub, awn pag-addat. Bihan. Bukun mu in shaykh mu atawa in guru mu, lallalun mu sadja bihan, ngānan mu in da hi Mustafa sadja bihan. Parahal in guru mu, shaykh, in waktu ti pagtawag mu shaykh, atawa hi Ka' Tuwan. Atawa bang masusug, hi Apa' Tuwan. Bang isab babai, hi Abu' Dayang. Sa' biya' yan in pagtawag mu, lallalun mu na sadja. Na di' manjari in biya' yadtu. Way adab sin tau nanuntut ilmu' amuin di' mag-addat ha shaykh niya. Subay awn da adab.